Bonswar zot tou. E bonswar zot tou dan le nom de Zezi Kris. La, tou seki pe swiv sa video la se swar, nou swet zot la bienveni. E ankor enn fwa, nou rasanble pou glorifie le nom de Zezi Kris se swar. Nou tou ansam. E sirtou nou partisipe dan sa kourt moman ki nou pou pase la se swar dan laprezans de Die, dan lalouanz, dan ladorasion e avek laparol de Die ansam. Dan sa moman konfinnman la, nou lesperans, li an Kris, li an Die se swar. Alor, les nou pou kelke minit, les nou beni Bondie pou sa moman la, e pou nou pran enn ou de san, e pou nou pran laparol de Die. Alor, mo invit zot tou la kot zot ete, les nou partisipe dan laprezans de Die. Père, nous glorifions toi, l'Éternel Dieu Tout-Puissant, Papa. Nous louons toi ce soir, l'Éternel Dieu, te dire, tu es un Dieu qui est merveilleux, tu es un Dieu qui est bon, tu es un Dieu qui est juste ce soir, l'Éternel Dieu. Nous venons dans ta présence pour louer toi, pour glorifier toi, pour faire ta confiance ce soir, pour aller vers toi. Tous nos louanges, tous nos adorations, Papa, de tous nos cœurs, l'Éternel Dieu. Nous rassembler pour glorifier toi ce soir, pour élever toi, l'Éternel Dieu Tout-Puissant. Mersi se swar, kot la, to pou koz avek nou, Per Leternel Die, to pou ansegn nou, to pou instrir nou, la kot nou ete la, kot sak personn ete, twa to pou instrir, twa, Sintespri de Die, to pou koze, twa ki pou fer ladiferans se swar, Sintespri. Mersi pou to prezans se swar ki fer ladiferans, Sintespri de Die. Nou kone kot la pou ena bann leker pou touse, pou ena bann lavi pou et transforme se swar, Leternel Die Tout-Puissant, parski twa ki fer ladiferans. To Lespri pou rann nou lib se swar, Sintespri de Die. To parol efikas dan nou lavi se swar, Sintespri. Koz avek nou, koz avek nou atraver to serviter se swar, Sintespri de Die. Nou le kouronn twa, nou le proklam twa, Segner le Rwa, dan tou seki nou fer se swar, Leternel Die. Tu es un Dieu qui est merveilleux, tu es un Dieu qui est bon ce soir, Papa, l'Éternel Dieu. Merci quand tu es fidèle. Merci, l'Éternel Dieu Tout-Puissant. Reçois la gloire, reçois l'honneur ce soir dans tout ce qui nous fait, l'Éternel Dieu. Merci, Jésus-Christ. Merci, Saint-Esprit de Dieu. Nous comptons toi ce soir. Nous honorons toi, l'Éternel Dieu Tout-Puissant, Papa. Prends toute la gloire ce soir. Prends tout l'honneur, Saint-Esprit de Dieu. Merci quand tu es bon. Merci quand tu es juste ce soir, l'Éternel Dieu. Alléluia, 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 alléluia. Alléluia, alléluia, alléluia. Oh, merci Jésus. Alléluia. Reçois la gloire, Jésus. Merci Jésus. Prezans Bondie, li la. Omilie de nou, les nou akord nou leker. Prezans Bondie, li la. Nou vinn ver li, ansam pou nou ador li. Prezans Bondie, li la. Jésus le roi, nous lève, nous la foi, ensemble nous louer, la pli bon, car nous t'en sommet, tout l'honneur, tout l'honneur pour lui, oh, toute la gloire pour lui. Loué son nom, Jésus le roi. Nous lève, nous la foi, ensemble nous louer, avec la pli bon, car nous t'en sommet, tout l'honneur, tout l'honneur pour lui, toute la gloire pour lui. Loué son nom, Jésus le roi. Nous lève, nous la foi, ensemble nous louer, avec la pli bon, car nous t'en sommet, tout l'honneur pour lui, toute la gloire pour lui. Loué son nom, Jésus le roi. Nous lève, nous la foi, ensemble nous louer, avec la pli bon, car nous t'en sommet, tout l'honneur, tout l'honneur pour lui, oh, toute la gloire pour lui. Loué son nom, Jésus le roi. Nous lève, nous la foi, ensemble nous louer, avec la pli bon, car nous t'en sommet, nous lève, nous la foi, ensemble nous louer, avec la pli bon, car nous t'en sommet, nous lève, nous la foi, ensemble nous louer, avec la pli bon, car nous t'en sommet. Glorifie ton nom, Jésus. Nous exalter toi ce soir. Merci, Jésus. Oh. Nous lève ton nom, Jésus. Nous lève toi, Jésus. Nous lève ton nom, Jésus. Alléluia, alléluia. Merci, Jésus. Oh. Reçois la gloire parmi nous. Reçois l'honneur ce soir. Merci, Jésus. Oh. Alléluia. Jésus, nous t'élevons plus haut, plus haut, nous t'élevons plus haut. Élève ensemble. Jésus, nous t'élevons plus haut, plus haut, nous t'élevons plus haut. Oui, oh oui. Jésus, nous t'élevons plus haut, plus haut, nous t'élevons plus haut. Jésus, oh, Jésus, nous t'élevons plus haut, nous élevons plus haut, nous t'élevons plus haut, nous élevons plus haut. Jésus, nous t'élevons plus haut, plus haut, plus haut, nous t'élevons plus haut. Jésus, oh, Jésus, nous t'élevons plus haut, plus haut, plus haut, nous t'élevons plus haut. Jésus, oh, Jésus, nous t'élevons plus haut. Élève de la vie. Plus haut, nous t'élevons. Wi, oh, Zezi, oh, Zezi, telman pli o. Wi, oh, wi, oh, nou telman pli o. Zezi, Zezi, nou telman pli o, pli o, pli o, nou telman pli o. Zezi, oh, Zezi, nou telman pli o, pli o, pli o, nou telman pli o. Legliz, se swar, dir ansam. Zezi, nou telman pli o, nou eleve pli o, nou telman pli o. Zezi, oh, Zezi, nou telman pli o, pli o, pli o, nou telman pli o. Zezi, oh, Zezi, nou telman pli o, pli o, pli o, nou telman pli o. Zezi, oh, Zezi, nou telman pli o, pli o se swar, pli o, nou telman pli o. Zezi, oh, Zezi, nou telman pli o, pli o, nou telman pli o. Reswa laglwar, Zezi. Mersi, Zezi. Mersi kar to merveye, Zezi. Nou loue to nom. Alelouya. Reswa laglwar, Zezi. Mersi. To merveye. Alelouya. Alelouya. Est-ce qu'on applaudit le Seigneur? Alelouya. Gloire à Dieu. Peuple de Dieu, bonsoir à tous. Nou kontan pou retrouv nou dan laprezans de Dieu. Et c'est vraiment extraordinaire, hein, kan nou res dan laprezans de Dieu. Nou asize dan nou plas. Alelouya. Tou dimoun dir alelouya. Mo bizin demande pou kone. Dir alelouya, lev lame, dir alelouya. Alelouya. E dir li ankor bien for. Alelouya. E dir li bien for. Alelouya. Fode pa zot perdi labitid, hein. Gloire à Dieu. Mem nou timid, nou tris par la, me nou kapav ena lafors. Nou tap lame bien for. Mo pou fer mo maximum pou koz pli tigit, nou kapav terminn dan ler ki bizin. E kan mo pe get antie lemond, nou trouve ler e grav, kouma nou dir. Sa bann dimoun ki pe mor, li depas mo panse, li depas nou kapasite. Vreman, nou pe viv bann moman difisil, bann moman katastrof. E avek boukou sagrin, kan nou trouv bann dimoun pe mor, pe kit later, pe ale, nou pe reflesi bann fami ki pe perdi zot bann paran, bann zanfan. E se matin, boner mo dan lopital Candos, avek lintansion pou priye avek enn kikenn ki pe rod lapriyer, ki bizin lapriyer. Enn kikenn ki pe rod lapriyer, enn madam ki malad, li gagn kanser sin, deziem staz, e vi desi so so mami, kouma nou dir, so tantinn. Nou fini met mo legan, nou fini met mo mask, nou fini al kot lasal, me nou pa resi vizit li, parski pa pe les rantre. E madam la, li pe anvi nou priye pou li. Li pe anvi nou priye pou li. Nou, nou pe telefonn li depi deor, li pe reponn nou depi andan. Nou rant laba 6h20, li ti atann. Li pou koz avek ners. E li pa konverti, li pe rod lapriyer parski li pa kone, si pa li dan deziem staz, so bolom ki pe rakont nou. E nou atann ziska 7h, pa resi sorti. Bann ners la dir li, pa pou kapav sorti. Mem 2 minit, pa pou kapav sorti. Pa pou kapav, pa pou kapav. Mo latriste, parski nou vini pou priye, nou pa'nn kapav priye. Dimoun pe swaf lapriyer, pa pe gagne. Li dir ners, les li sorti. Ners dir li, si ou fer teti, ou fer ou latet, ou fer dokter kone, ou gagn tou zafer. La nou dir li pa sorti. Pa kapav sa. Sa fer mwa rapel ki nou, nou bann dimoun spesial. Proteze, nou bann dimoun ki vreman nou dan lape, pa tann zot. Get mwa isi. E parfwa mo get legliz. Legliz, zordi boukou kretien pe swaf laparol de Die, pe swaf ladorasion, pe swaf legliz. Parey kouma sa kikenn ki pe, sa kikenn, nou donn enn sel kou, mo pa kase la. Inn resi. Aleluya. Sorry, hein, enn ti problem teknik. Legliz, le peuple de Dieu, parfwa nou pran legliz pou bon marse, kouma nou dir. Mo ti get sa lemond la, li malad, li pe rod enn lapriyer, li pa gagn. Nou, nou gagn lapriyer, nou pa rod vini parfwa. Zordi bann kretien pe sagrin, pena legliz. Wi, zot pe priye, zot pe zene, zot pe tou, me li pa parey kan nou rasanble. Laparol de Die, se nou repa kotidien, le pain de Dieu, sa. Laparol de Die. Laparol de Die ki gard enn dimoun, protez enn dimoun, enn kretien. Se laparol de Die ki anpes li derive, anpes li saye. Amezir li ekout laparol de Die, li fortifie. Amezir li ekout laparol de Die, li rekonet so tor, so fot. Zordi pena sa. Li pa parey. Kan mo pe get sa, mo pe sorti lopital, mo pe vini, mo pe dir, get sa. Pep de Die, parfwa, kan ena legliz, zot pa pran kont, zot vinn tar, zot al koz, zot vinn koz zot kontan, zot al fiansay, zot al maryaz, zot pa pran kont mem, zot pa kas latet mem. Mo dir legliz vinn enn koutim pou zot. Les mwa dir zot, apre konfinnman, Die pou pran swin sa bann dimoun la ki neglizans, e pou gagn bann nouvo dimoun ki pou al delavan. Mo pe dir ou, ena bann nouvo dimoun ki pou vini. Die dir mwa kareman, aret pran kont bann dimoun ki pa interese. Pran kont sa bann dimoun ki pou vini la, get zot. Aplodi Zezi. Parski legliz zordi, li vinn enn relizion, li vinn enn koutim. Dimoun vini, dimoun ale, kan zot vini, kan zot kontan, zot pa kas latet. Pou zot gagn zot Lasentsenn, pou zot met zot ofrann, zot pe ale, zot krwar se tou. Zot pa swaf, zot pa fin, zot pa ker. Me zordi, boukou dimoun pe realiz sa zordi. Mwa mem, mo pe repanti boukou zafer. Mwa mem, mo pe aprann boukou dan sa konfinnman la. Mo pe aprann boukou, boukou zafer. Mwa mem, mo pe sanze. Mwa mem, mo pe dir non, pa pou kapav kontigne koumsa mem. Nou pou bizin sanz nou predikasion, sanz tou. Mwa, mo dir legliz bizin repanti. Atann zot. Legliz, kan mo dir legliz, mo dir legliz mondial, iniversel, bizin ena repantans. Parski nou vinn tro gra, tro gro spiritielman. Nou pou bizin repanti, restore, refer nou lavi. Ena enn Die ki pe get nou la, dan so tronn lao, atann zot. Amen. Aleluya. Mo pou pres laparol de Die an plizier vole. E kan mo pe get Lenn, zot pe gagn zis 500 roupi par dimoun. Pe ou 275 roupi par la, lamone Moris, 500 roupi. Pou gagn sa 500 roupi la, zot met lali. Atann 4 erdtan pou gagn 500. Bann vie madam pe asize anba, rele. Fek mo pe gagn, pou pran gaz isi, laba osi pou gagn sa 500 roupi la. E nou, nou bizin fier ki nou ena enn Bondie ki pe protez nou, partaz zot. Kan ou get seki pe pase dan lemond, leker desire. Me selman Bondie, li ena enn plan. Li mem lekomansman, li mem lafin. Li ena enn plan, kan li koumanse, li mem pou aret tou. Amen. Mo ena enn ti mesaz zordi pou ankouraz zot dan Matie. Matie sapit 8, verse 23. Zot tou kone, nou pas enn ti bout lor la, apre nou get plizier zafer ansam. Jésus monta dans la barque. Il veut dire Jésus, et ses disciples le suivirent. Li mont dan bato, e so bann disip pe swiv li. Parey kouma nou, nou bann disip di Segner, nou pe swiv Zezi. Kisannla nou pe swiv? Zezi Kris. Eski si nou pe swiv Zezi, eski nou pou gagn problem? Non. Nou lavi zordi kasiet an Kris. Nou lavi, nou lam, nou lespri, nou fami kasiet an Kris. Nous sommes en Christ. Ninport ki tanpet pou pase, pa pou gagn nou, parski nou an Kris. E Kris li dan Leper, pa dan zot. Amen. Et voici, ki dimoun dir, et voici. Voici, sa ve dir toudakou. Parski nou pe swiv, nou dan labark avek Kris. Dan le royaume de Dieu, nou pe marse, me selman nou lor later. Et voici, voici. Zordi, personn, tou dimoun inn sirpriz par sa viris la. Enn kou, tou inn propaze. Enn kou, tou dimoun koumans gagn li, tou lemond antie koumans soufer. E mo pa bliye dir ou ki, apre sa konfinnman la, li pa fasil pou nou releve. Li pa pou fasil pou Lil Moris, pou lemond antie releve sito, li pou pran letan. E nou, lepep de Die, nou bizin kontign persevere dan lapriyer, dan lobeisans e dan larepantans. Amen. Et voici, zot pe bien ale, zot. Nou pe bien ale, nou. Nou pe vinn legliz, nou pe ale, nou pe ale, nou pe vini, nou pe ale. S'éleva sur la mer une si grande tempête, grande. Li pa dir enn tanpet, si gran tanpet. Li dir ki lamer pe demonte. Parey kouma lemond pe demonte. Lamer pe demonte, si gran tanpet, que la barque était couverte par les flots, et lui, il dormait. Zezi Kris pe dormi dan bato, san okenn traka. Kifer Zezi Kris pe dormi dan bato? Parski li kone kisannla ki'nn avoy li. Atann zot. So Papa finn avoy li pou enn plan spesifik, pou enn mision spesifik. E li kone li pa pou gagn nanye, malgre tanpet ki pe pase, tank so mision pa fini, Die pa pou repran li. E nou isi lor later avek enn mision spesifik. E tank nou destine pa fini, Die li pa pou pran nou. Amen. Zezi Kris, li pe dormi trankil parski li ena konfians dan so Papa. Li kone kifer li vini, li kone kot li pe ale, li kone lakrwa devan li, li kone li dormi trankil parski so Papa pe pran kontrol tou kiksoz, parski li touzour lor so tronn. Pa bliye dir mwa amen. Alelouya, nou touzour lor so tronn. Malgre ki pe arive lor later, Die pa bliye nou lor so tronn. Malgre ki tanpet pe pase, li konn tou, parski tou kree depi komansman ziska lafin, li. E mem seki pe pase zordi, li kone sa pou pase. E so legliz, so pep, sou so kontrol. Amen, amen. Nou pa pli meyer ki lezot, nou pa pli siperyer ki lezot. Zis akoz lagras Bondie, faver Bondie dan nou lavi, ki nou pe viv dan lape. Amen, amen. Aplodi Lesegner. Mo dir ou, kan ou gete, ena paster mor. Ena kretien mor. Ena personn an sekirite. Nou pa kapav ziz nanye. Wi, al get lor internet, ou trouve ena paster mor. Ena paster ki geri, ki delivre, ki vini dir koumsa, nou bizin sanz tou. Lemonn bizin repanti. Me nou, nou bizin dir gloire à Dieu, mersi Segner. Nou enn pep raste, mo abitie dir li. Nou enn pep libere, nou enn pep ki spesial, proteze, nou ena proteksion Bondie, parski nou an Kris. Die li pa get nou koumsa, li get nou an Kris. Li trouv nou dan lesan, li trouv nou an Kris, li pe protez nou. Amen. Malgre ki tanpet ki pase, fode pa nou per. Ninport ki pase dan lemond. Si tank mwa, mo dir, tank mo get lao, mo trouv Die lor so tronn, mo pena okenn laper. Sinpleman, mo ena lakrint de Die sak zour. Mo ena lakrint de Die pou tou seki mo pe fer, pou tou seki mo pe koze, pou tou seki mo pe dir. Apartir zordi, koze, riye, manze, bwar, me fer tou avek lakrint de Die. Avek respe pou Bondie. Parski nou lavi li dan so lame, nou lam dan so lame, nou pe viv akoz li permet ki nou viv. E nou pou kontign viv tank li permet ki nou, nou viv. Amen. Aplodi, alelouya. Normalman, nou enn om, nou lor later, nou lakrint. Mwa, mo leve lematin pou priye, leswar mo priye. Mo etidie, mo gete, mo viv normal. Mo viv normal. Mo explik zot enn zafer. Konbien dimoun pe priye, pe zene, li bon? Eski viris la arete? Non. Pa lapriyer ki pou aret sa. Die ki pou aret sa. Li bon, nou bizin priye. E kan nou priye, ki nou bizin dir? Segner, pitie nou. Pa sas viris. Dir, Segner, pitie nou, pitie sa lemond la. Ena bann dimoun pe soufer. Omwin, apre li, kouma dir, pa al tro lwin. Pitie nou. Ena pitie pou to pep, ena pitie pou to legliz, ena pitie pou sa lemond la. Sa nou lapriyer. Pa lager sa. Sa lespri ki deryer sa la. Pa tann zot. Enn zafer ki li reponn, il leur dit, pourquoi avez-vous peur? Kifer zot per? Ena dekwa pou pa per. Kifer zot per? Premie zour, apre konfinnman, premie zour mo al dan sipermarse, mo transpire. Legan matou. Laper. Dimoun toulantour laper. Apre Bondie rasir nou, mo touzour avek twa. Pou mor, pou mor, dimin apre dimin, tou pou mor. Me selman nou ena lasirans, kan nou mor, kot nou pou ale? Parski nou an Kris. Amen. E mwa, mo dir ou, tan Zezi Kris, li pa ti pe per, li, parski li kone li pa pou gagn nanye, parski ki fer? Die ena enn plan pou li, so plan termine. Alelouya. Amen. E mo aret enn ti pe, mo dir zot. Nou tou pe priye pou viris ale, viris la ale. Pier dir Zezi, to pa pou al okenn plas. Personn pa pou kapav trap twa, met twa lor lakrwa. To bizin res ar nou. Zezi ki dir, arrière de moi, Satan. Zezi Kris limem, li dir koumsa, Per, si ti kapav elwagn sa de mwa. Apre li retrakte limem, li dir, non, que ta volonté soit faite, pas ma volonté. Eski Zezi Kris pa ti kapav anpes so garson soufer lor lakrwa? Non. Wi, li ti kapav aret li. Kifer li pa'nn arete? Parski li'nn vini pou sa. Fode fini akonplir tou. Lerla li'nn anlev li, li'nn ale. Vedir ni Kris pa'nn kapav aret sa, ni Pier, ni lezot. Pier mem inn al kasiet dan kazot. Me wi. Seki Bondie deside, li pou enn sezon, li pou koumanse e li pou fini. Siel fini. Kris dir ki to volonte li fer. Mwa, mo dir, Segner, mo pa pe obliz twa fer nanye. Me ki to volonte li fer, me selman ena pitie pou nou. Me mo pa ale kont to volonte, parski to ena enn plan, to konn tou, to konn tou lavans, to konn tou finision, to kone ki to pe fer. Nou pe la pou kont to volonte, me selman mo demann twa, ena pitie pou nou. Amen, amen, amen. Nanye pa kapav anpes Kris mor lor lakrwa. Seki li deside sa mem, seki li koumanse sa mem. E li pou terminn tou dan ler, pa tann zot. Alelouya. Kris, li mor lor lakrwa, li soufer, li sorti dan tonbo. Me Die, li pa'nn rezet li, li pa'nn kit li dan tonbo laba. So Lespri vini delivre li. Mem Lespri ki delivre li de lamor, pou delivre nou, pa tann zot. Amen. Pourquoi avez-vous peur, gens peu de foi? Kifer nou bizin per? Zot dir, kan mo dan lopital, mo trouv bann dimoun pe rant travay, pena legan, pena nanye. Zot pa per, nou, nou per. Mo trouv bann dimoun pe al vizite, zis mask, pena legan. Nou pa dir zot, nou bizin pran prekosion. Fode pa nou tant Bondie. Nou bizin pran prekosion. Pran prekosion maximum. Me fode pa per. Laper pou amenn lot maladi dan nou. Alelouya. Il a dit, pourquoi avez-vous peur, gens peu de foi? Alors il se leva, menaça le vent et la mer, il y eut une grande calme. Tou dimoun dir enn gran kalm. Ti ena enn gran tanpet. Nou pe viv dan enn gran tanpet. Parfwa nou pas dan bann siklonn klas 3, klas 4. Kapav gramatin pe pas klas 4. Pe pas klas 4, e dan 4 er, trankil partou. Zame ou trouv siklonn klas 4 gramatin. Apre la, 4 er gramatin, pas dan siklonn. Trankil, kalm partou. Koumsa mem ou pou trouve lor later antie pou ena kalm. Parski selwi ki kre lesiel, ki kre later, li pou aret sa enn sel kou. Pa tann zot. Aplodi, aplodi. Selwi ki kre tou soz, ki permet tou kiksoz, li ena pouvwar lor tou kiksoz. Li ena pouvwar lor mwa, li ena pouvwar lor ou. Li ena pouvwar lor lamor. Li ena pouvwar pou aret tou. Mem li kre lamer, lamer bizin obeir. E tou kiksoz bizin obeir. E mem tou seki pe pase, kan li deside, pa nou lapriyer, kan li deside, nou bizin priye, nou bizin intersede. Demann Bondie konpasion, pitie, mizerikord Die. Bann la aprose, dir, nou pe mor. Lerla, Zezi leve, dir, premie zafer, ti kapav aret tanpet la. Li pa leve, li pa aret tanpet la. Li dir, non, kifer zot per? Savedir, si zot pa ti per, ti pou ladan, ti pou ale. Akoz nou pe per, Bondie pou aret sa avan ler. Akoz lemond pe per, akoz nou pe tromatize, li pou aret sa avan. Li ti kapav aret li, li ti pe dormi, li kone bato la pou kapav traverse. Parski kan Die sou kontrol, nou bato pou traverse. Li pou konbat pou nou. Akoz bann la pe per, li leve. Zot deranze, li leve. Li aret tanpet la enn sel kou. E il y eut une grande calme, ti ena enn gran tanpet, enn sel kou, Dan enn klindey, enn gran kal. Se zom fir sezi detonnman. Tou dimoun etone. E samem ki pou arive. Enn sel kou, nou pa pou kone kot viris ete. Trankil partou, kalm partou. Kalm. Pa pou ena nanye. Qui est celui-ci, dit-il, qui obéit même le vent et la mer ? E, kisannla sa? Li obeir, mem lamer obeir. Mem lamer, mem tanpet obeir. Amen. Konbien tanpet, konbien tanpet, konbien tanpet finn pas dan nou lavi? E nou retrouv lekalm apre, pa tann zot. E sa mesaz la dir nou, nou pe pas dan enn gran tanpet. Me Die li pou aret li avan so ler. Akoz nou lapriyer. Akoz so pep, akoz so legliz. Lediab pe riye. Kone kan ti krisifie Zezi, kan ti met li lor lakrwa, li riye, li dir, "Fini." Lerwa de rwa, lerwa de Zwif, andan, dan tonbo, pe riye. Li dir, "Fini, nou resi gagn li." Zordi, lediab pe riye, dir, "Tou batiman ferme, tou legliz ferme. Pena laparol de Die." Me lediab ti riy zot, kouma nou dir, lezour kot Kris finn resisite, pa tann zot. Aleluya. Lediab pou aret riye kan legliz ouver, bann zam pou sove, bann retrograd pou leve, bann kretien pou repanti, li pou dekonserte, li pou riy zot ankor. Pa tann zot, pa tann zot. Aleluya. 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 Amen. Pou ena enn revey. Pou ena enn revey, frer e ser. Pou enn lemond ki bizin sanze. Pou lemond sanze, bizin enn revey. E lemond zordi pe rekonet ki ena enn Bondie. Lemond pe rekonet zordi ki nou pa kapav fer nanye avek nou lor, nou larzan, nou petrol, pa kapav fer nanye. Kan Bondie aret tou, li aret tou, tou arete. E li mem le komansman e lafin. Li koumans, li permet tou sa koumanse. Nou, nou pa kapav dir ki so volonte. An Zezi Kris, nou kapav trouv lavolonte de Die. An Zezi Kris, nou kapav trouv lavolonte de Die. E Bondie pa fer nanye san ki li averti nou. Kone enn profet, enn genuine profet, mo ekout li. An Zilye, li fini profetize tou seki pe arive la. Mo ekoute. Tou seki pe arive, mo ti desann Zanvie. An Zilye, enn de bann rar profesi. An Zilye. Tou seki, Die toultan li averti nou. Pa tann zot, zot amen. Lesiel, later pou li, seki li kontan li fer. E nou pa pou kapav fer nanye. Nou bizin kasiet an Zezi Kris. Trouv nou an Kris. Amen. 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 Mem so garson, li pa depann. Li pa depann so garson, li les li mor lor lakrwa. Kontan, pa kontan, li fer so mision. Amen. Zot amen, zot konpran? E osi Zezi Kris, personn pa kapav anpes li resisit Lazar, fer Lazar sorti dan tonbo. Pa tann zot sa osi? Personn pa kapav anpes li, parski li mem larezireksion, li mem lavi. Amen. Amen. E mo atann ki zot konpran sa ti bout la. E avan ki mo termine, mo ti a kontan dan Ezai 46. Verse 3. Écoutez-moi, maison de Jacob, et vous tous, restes de la maison d'Israël. Nou pe lir dan Ezai 46, verse 3, kot zot pe gete, zot kapav gete dan zot Labib. à ma charge. Die li dir so pep, mo'nn pran twa lor mo sarz. Dès votre origine, vedir depi to ne, Die li pran nou lasarz. Que j'ai porté à votre naissance, jusqu'à votre vieillesse. Die dir, je serai le même jusqu'à votre vieillesse. Mo pou ged twa, mo pou protez twa ziska to vinn vie. Je serai le même jusqu'à votre vieillesse. Je vous soutiendrai. Je le fais et je vais encore vous porter, vous soutenir et vous sauver. Atann zot. Dan verse 9. Rappelle-toi, souvenez-vous de ce qui s'est passé dans les temps anciens. Car je suis Dieu. Tou dimoun dir Die. Car je suis Dieu, il n'y a point d'autre. Pena lot ki mwa, Dieu Tout-Puissant. Pa mwa, hein, Dieu. Je suis Dieu, li dir je suis, vedir prezan. Je suis Dieu et nul n'est semblable à moi. J'annonce dès le commencement ce qui doit arriver. Kan nou lir Matie 24, nou pou trouve tou seki pe pase. Tou bann sign finn anonse dès le commencement. E nou pa dan lafin, nou komansman de lafin. Ena ankor bann kiksoz ki pli grav pe vini ankor. Akoz samem pep de Die bizin repanti. Li dir, j'annonce dès le commencement ce qui doit arriver, et longtemps d'avance ce qui n'est pas encore accompli. Ena kiksoz ki pa ankor akonpli, pe akonpli, finn akonpli, ena kiksoz ki pou akonpli ankor. Parski lapromes, laparol de Die, nou pa pou kapav sanz nanye dan laparol de Die. Nou ki bizin sanze. Nou bizin kasiet sou labri dife. Me laparol de Die pa pou sanze. Tou seki inn ekrir davans, tou seki pa ankor akonpli, pou akonpli. Amen. Je dis, mes arrêts subsisteront et j'exécuterai toute ma volonté. Mo pou exekit tou mo volonte. Tou dimoun dir volonte. Seki dan so volonte, samem li pou fer. Sa Bondie li pe dir. Li pe prezant limem so karakter, so atribi. Li dir, momem Bondie, pena lot ki mwa. E tou seki mo'nn anonse pou akonpli, pe akonpli e pou akonpli. Parski momem Die, e mo pou touzour sibsiste, e mo pou exekit tou ma volonte, dir so volonte, pa nou volonte. Amen. C'est moi qui appelle de l'Orient un oiseau de proie, d'une terre lointaine un homme pour accomplir mes desseins. Li dir, mwa ki fer enn om akonplir mes desseins. Je le dis et je le réaliserai. Li dir, tou seki mo pou dir, mo pou realiz li. Me dir avek Bondie, pa sa per, hein. Tou seki li dir, mo pou realiz li. Tou seki li dir, li pou realize. Amen. Je l'ai conçu et je l'exécuterai. Écoutez-moi, gens endurcis de cœur, ennemis de la droiture. Li pe koz avek bann dimoun ki leker dir. Je fais approcher ma justice, elle n'est pas loin. Dieu, c'est un Dieu de justice, et mon salut, il ne tardera pas. Je mettrai le salut en Sion et ma gloire sur Israël, veut dire sur le peuple de Dieu. Amen. Amen. E vreman, Die, li kre de le komansman. E kan nou get Ezai 45, verse 12, mo pou lir li pou nou termine. Nou pa le long video. Verse 12. C'est moi qui a fait la terre et qui sur elle ai créé l'homme. Die kre later pou lom. C'est moi, ce sont mes mains qui ont déployé le ciel, le ciel. Mwa ki kre later, mwa ki met lom lor later, e mwa ki deplway le siel. Et c'est moi qui a disposé toutes leurs armées. C'est moi qui j'ai suscité Cyrus dans ma justice. et j'aplanirai toutes ses voies, je rebâtirai ma ville et libérerai mes captifs. Bondie pe dir li kapav rebatir, tou dimoun dir re, re, re. Li kapav rebatir nou lavi, rebatir legliz, rebatir tou. Li Bondie. Amen, amen, amen. Sans rançon, ni cadeau présent, dit l'Éternel des armées. Amen. Les nou aplodi Lesegner. Aleluya. Avan mo termine, mo dir, pep de Die, tan nou kapav pros avek Bondie, nou apros avek Bondie. Dan sa bann moman konfinnman la, asize get nou lavi. Eski vreman nou enn anfan de Die? Eski vreman nou pe fer lavolonte de Die? Oubien nou pe manze, nou pe bwar? Eski vreman, si sa kontigne, eski nou pou kapav tini? Ou kone kot la arive la? Ankor bon la. Eski si tanpet la kontigne? Mo dir, si tanpet la kontigne ankor enn mwa, boukou kretien tonbe fel. Parski pa pe gagn laparol de Die. Zot pou kretien, zot pou apel zot kretien, me selman zot pa pou parey. Priye ki Die li apez sa. Sa tou. Pa lager kont korona. Die ena konpasion, ena pitie pou to pep. Papa, to konn tou, Segner. To konn sakenn dant nou ki la. To konn to legliz, to pep, to bann rwa, to bann serviter. Selman mo demann twa lafors. Lafors pou kontigne. Lafors pou persevere. Lafors pou to pep kontigne deboute avek lesperans, avek lespwar. Ki nou lafwa li pa tonbe. Nou kone to dan nou lavi, to dan nou bato. Nou pe viv avek enn lesperans dan nou leker. Ki nou landime li asire dan to lame. Nou lavi li asire, nou zanfan li asire, nou biznes li asire dan to lame. Nou lavi, nou fitir, nou destine, nou ankor ena sa lasirans, sa lesperans ki to pou retabli tou, to pou rebatir lavil. Parski to Die, to ena enn plan magnifik pou nou. Dans le nom de Jésus, Père, glorifie ton nom dans l'église, à travers ton église, Papa. Que le nom de Jésus soit glorifié, glorifié. Alléluia. Amen. Nou tap, nou tap. Est-ce que je chante pour moi chanter? Seigneur, tu sais que j'ai besoin de toi. Nou debout. Ma force d'hier est bien finie. Alléluia. Alléluia. Est-ce que béni, c'est dans Seigneur, tu sais que j'ai besoin de toi. Ma force d'hier est bien finie. Et si tu me touches une nouvelle, j'aurai la force de continuer. Seigneur, tu sais que j'ai besoin de toi. Ma force d'hier est bien finie. Mais si tu me touches une nouvelle fois, j'aurai la force de J'aurai la force de continuer. J'aurai la force de continuer. Oh oui, j'aurai la force. J'aurai la force de continuer. J'aurai la force. J'aurai la force de continuer. J'aurai la force. J'aurai la force de continuer. J'aurai la force, la force. J'aurai la force de continuer. J'aurai la force de continuer. J'aurai, oui, la force, la force. J'aurai la force de continuer. Oui, j'aurai la force. J'aurai la force de continuer. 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 Oui, oh, j'aurai la force de continuer. J'aurai la force de continuer. J'aurai, oui, la force. J'aurai la force de continuer. J'aurai la force, la force, la force. J'aurai la force de continuer. La force qui vient de toi, Seigneur. La force d'en haut. La force du Tout-Puissant. La force du Saint-Esprit. Alléluia. J'aurai la force de continuer. J'aurai